désolée si vous m'entendez pas très bien, c'est parce qu'il y a quelqu'un à côté. Enfin bref. Aujourd'hui, nous allons jouer à Among Us. Nous allons tous. En fait, si, on va jouer à Among Us. dans ma perte de salaire. Dans ta perte de Voilà. salaire. Donc Ah ouais. c'est différent d'une maladie Attends, ou parce d'un que accident j'ai Alors, au à aussi. Warcraft. travail. Non, on va jouer à Hein. Warcraft. Donc si tu t'es blessé, Ah non, Oui, pas ça. oui, Non, en fait, non, on va jouer à Among Us. On va que jouer sais-je. à Mais Among là, Us. en accident de travail ou une Alors, maladie Among Us, vous professionnelle, connaissez ce jeu, c'est le dû à meilleur jeu du monde. ton travail, Il faut quand même pas dire ça. alors tu as ça, tu as cette invalidité de Non, en une vrai, c'est trop bien, mon Ouais, Dieu. ouais. quoi. Et donc voilà. T'as déjà été payé maintenant? Ils viennent de me payer une partie. Ah ben oui, Voilà. ça, tu te Mais je vais demandais. téléphoner lundi pour voir C'est déjà ça quand même. ce qu'ils me donnent. Ah ouais, quand j'ai vu ça, Allez, c'était hier matin. Mais tu m'avais dit que normalement, ils avaient dit que c'était après le 28. Allez, Oui, c'est hier matin. allez, T'as touché Among combien Us. d'un coup? J'ai touché 2100. Allez, C'est bien. allez, Ouais. Among Us. Donc C'est ça bien. m'a Ah, ça a nickel. pu Hop, je crois que permis de Among payer Us ce va se mois-ci lancer. Ah ouais. pour je Il déduis y a le petit sur le machin compte là, commun tous mais les 27 après, du ça mois. se Oui. D'accord. Donc on met sur le compte commun moi et Sarah pour Ouais, payer bah oui, c'est logique. donc 780 qui a pu partir comme ça. Ouais, Et il me ouais. reste 1300, oui c'est ça. Ah ouais, c'est bien. 1300, Pour le mois de j'ai février. pu faire des courses. Ben oui, oui, c'est ça. Et alors j'étais un peu en dessous en Ah oui, négatif. c'est ça, Oui, tu en m'avais dit. négatif. Donc ça m'a Ah, remis à 1300 Oui. plus les 780, Oui. 1300, donc ça m'a retiré un peu du négatif. Oh, Je t'avais dit je ma venais de franchir le tête. négatif, Ouais, quoi. ouais, c'est ça. Donc Bon, moi j'attends lundi pour je qu'ils me voulais payent, juste. pour voir s'ils doivent encore payer quelque chose. Bah Je ouais, ne sais c'est pas ça. pour finir avec cette histoire Non. du mois de décembre, Oh, vous savez les quoi? Bah oui, congés. voilà. Mais oui, mais t'as pas eu Regardez. T'as pas eu. Moi j'ai un Non, jeu j'ai qui été s'appelle voir Alpha le 9 Fusion, c'est paiement, trop Ils bien. mettent rien. Je vous ils mettent un conseille code de d'installer ce jeu, référence, les gars. Donc c'est ça, C'est il faut le voir jeu de que. voiture il n'y a pas de le mois. plus Voilà, mais t'as réaliste. raison, On va pas dire réaliste, mais le c'est meilleur, que. quoi. Si je peux Vraiment. commencer autre chose, Alors, si à effectivement ils partir vont de retirer un maintenant, mois, j'ai s'ils vont retirer un décidé mois, je vais qu'à passer. part en live, Oui, je veux bien. Mais tu je vas. mets pas de PS Mais Cam en là, je vais vidéo. garder quand En même les vidéo, je mets pas de 1200 PS Cam, que mais en live, j'ai. si. Attends, un peu moins Comme parce que ça. j'ai fait des cours pour 100 En tout euros cas, à quand la je suis vie. ici, je Ouais, fais. non, c'est logique. Et fin du mois, j'ai les contribs et là, je vous rembourse quoi. Comme Mais ça, c'est surtout pour ton truc Jean-Louis qu'il faut rembourser. Oui, oui, mais. C'est 1000 euros parce que. Oui, mais c'est toi tu- qui fais. Attends, ça va être 850 puis j'ai versé 150 le mois suivant. Regarde un peu dans tous tes calculs. Non, je crois que c'est 850 plus 200, je dois. Non, plus 150. Non, Normalement, c'est 200. Maman, elle a Oui, versé mais il dit 200. que quand Et il toi, y a. t'as versé 850. Plus 150. Ah, j'ai pas vu les Mais 150. c'est Ah, ce ben, qu'il me dit, regarde, parce au que début quand on en avait du parlé, mois, tu m'avais dit non, et puis je dis, mais papa m'a dit Ou alors, que oui. c'est bizarre, je l'ai pas vu. Je vais Ah, aller si, vérifier. ouais, bon. Bon, je vais- Oui, il me l'a montré, c'était au mois de Ouais. Je vais décembre. voir si je ne suis pas trompé. Ouais, mais si, t'as bon. Alors, Ah c'est oui, bon. regarde à quel numéro j'ai envoyé ça. Ouais, c'est trop bon. Là, je connais les gars. Je te fais une Ne photo ne café. tracasse pas, Ouais, je vais bien. c'est Ben, comment je vais papa, faire papa. Non, non, alors c'est bien que tu me l'aies dit parce que je t'ai dit, moi j'ai vu ça, donc Comme ça, tu sais avoir la date. Et Peut-être, alors, comment le médecin tu connais peut-être les galettes de Gagou, mais peut-être pas les gaufres. ouais, oui. Demande le médecin conseil. Le médecin conseil, qu'est-ce qu'il doit que. En fait, elle m'a téléphoné pour reposter le rendez-vous à ce mercredi-ci. Ah oui. Donc tu en sauras aussi un peu plus. Elle m'a dit, j'ai un impératif, ça ne vous dérange pas, monsieur Balthazar? Non. Il fallait, on va dire, deux courses. Ouais, deux courses. Et après, Elle m'a quand même demandé par fait téléphone un peu Et, les questions. Ouais, hop. parce que tu vas chez celle que tu avais eu l'autre fois, là, qui t'avait. Pour la consolidation. Ben oui, tu fais Ouais, gaffe c'est qu'elle ne pour ça. recommence. Qu'elle ne recommence à faire des trucs. En même temps, je n'ai pas de pouvoir sur elle. Ah non, non. Non, mais de dire que la dernière fois que tu l'as vu, tu n'as plus été payé. Je vais être gentil, mais c'est un peu des faux culs, quoi. C'est devant toi, oui, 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 on voit bien. Et puis, mais là, je vais lui mettre dans la tronche. Je dis, écoutez, j'ai carrément été chez un médecin conseiller de part et là, qui clairement, lui, est dynamique. Je vais lui montrer aussi la lettre que j'ai reçue de l'INAMI sur le conseil de l'INAMI qui est positif à la validité. Je vais lui montrer ça. Et je vais dire, le médecin conseil de partenaire, lui, il a regardé l'imagerie, ce qu'elle n'a jamais fait. Elle a regardé, oui, les rapports du neurochirurgien, elle a regardé tout ça, les synthèses, les conclusions, mais quand le conclusions. neurochirurgien lui m'a montré l'imagerie, j'ai plus d'espacement entre mes disques, quoi. Tu vois ce que je veux dire, quoi. Enfin, c'est débile d'aller me remettre à aller porter des charges avec
ça, Je vais quoi. vérifier le 1er décembre, tu vois. J'ai reversé les 150 euros. Ah ouais, qui alors restaient. je vais. Bah ok, Tu vois, écoute, alors je sais que je dois regarde. alors 1350 au total. Mais il faut lui dire, hein. Non, pas 1350. Tu vois, gentil. 1000 en tout, plus les 290. Pour moi, ça fait 1200, pas 1350. Ah, 1200. Oui, C'est excuse-moi. 850, Oui, 850. C'était 1000 euros que j'ai emprunté à ton Oui, ça cousin faisait Louis. partie. Et que je t'ai versé en 2 fois. Parce Ok. que, et alors, plus 200, c'est. Voilà. Tu retiens dans ta tête. Oui, maintenant c'est clair. Comment Mais je ne l'ai pas vu passer alors. Non, c'est le 1er décembre. Mais en même temps, sur GSM, je retourne parfois en arrière. Oui, mais comme moi. Non, ne tracasse pas. Oui, tu as raison de. En plus, comme tout Il est faut plus lui dire automatique. gentiment, mais il faut quand même lui dire, tu vois, que quand même que tu. Bah oui. Enfin, l'important, C'est c'est bon, que. bon. L'important, c'est que tu as. Oui, très bon. Que tu as touché Je suis quelque chose. premier. Oh, je suis premier. Parce que ça soulage. Oh, je suis premier. Ça fait Oh 3 mon mois. dieu, je suis Bah ouais, premier. c'est ça, quoi. Je suis premier, les gars. Et ouais, Titi Battle Théo, le premier. On bossait un peu avec Sarah. Alors, je me rapproche du truc pour que vous m'entendez mieux parce que là, vous allez moins Maintenant, Sarah, m'entendre. elle a. C'est parti, on fait la dernière course et puis on y va. En fait, elle a reçu la réponse juste un peu après que je t'ai eu au téléphone. Parce que je lui ai dit, ah bah c'est marrant, je parlais de toi avec ma maman ce matin. Alors, l'objectif c'est terminer en position le 3 vendredi ou mieux. suivant Bah, pour ça va un être entretien mieux. médical. C'est déjà bien. Oui, qu'il a ça va être compris, mieux. quoi. Euh, Voilà. C'est déjà Sacha. le C'est où, pas, Capra? quoi. Bah, c'est après Naleu. Ah oui, prenne la Prenne-le, ouais, je connais moi. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, Ouais, c'est parti, ça va commencer, les gars. Ouais, bah, Avec ce questionnaire qu'on lui a donné. ses copines l'ont aidé Oh, il y a aussi, des qui sont dans le milieu. éoliennes. Parce Oh non, que putain. C'est bien, c'est- c'est déjà. Les C'est gars. déjà. Enfin, c'est pas gagné, mais bon. Mais je sais pas faire deux choses. Ça veut dire qu'elle a été. c'est déjà retenue, quoi. un franchissement, une grosse Oh, barrière. qu'est-ce que je. Ouais, mais ça se dépense tout seul, j'ai rien appuyé. Donc, allez, je croise les doigts pour elle Hop. vendredi, quoi. Sarah, elle est. Ça, c'est pour retourner chez toi. Hein. Et donc, moi, du coup, j'ai téléphoné à la dame du siège social d'Olivier. Parce qu'en fait, ils doivent me donner un congé chez la médecine du travail. Merci. Du boulot. Qui, avec les documents, Tiens, on peut faire prends ça en complément parce que c'est pour une oral. c'est carte Ah oui. médicale, quoi, majeure. Que je puisse alors être libéré de ça. Pour pouvoir alors trouver un travail adapté. En fait, tu vois. Ou faire une formation. Laissez la vache. Ou une formation. Quel bon hamburger. Ben oui. Juste, Là-dessus, ça fait combien de temps? On voit pas. Je sais pas quoi. Voilà. Ouais, je crois que ça fait assez longtemps. Disons que j'ai quand même été, je crois que je te l'ai dit, il y a des journées, c'est pas des journées de formation, mais c'est des journées pour les pénuries de travail, enfin, de séances d'information, voilà, c'est ça. Et ça, il y a, par exemple, sur les nouveaux métiers et sur les métiers en pénurie. Je me dis, ça, je vais quand même aller pour voir un peu, avoir un ressenti, quoi. Il faisait venir même de Hollande et tout pour avoir des. Parce qu'il n'y en a pas ici en Belgique assez, quoi, tu vois. Ouais, puis Donc essayer de trouver, oui, un endroit. On sent qu'on bascule dans une autre époque. Où c'est recherché, quoi, tu vois. Bah oui. Dans ce qui manque, hein, c'est. Oui, puis t'en as énormément qui forment eux-mêmes, enfin l'entreprise ou via Forem, ça coûte beaucoup moins cher que si tu as de formation. Mais déjà, tu vois, ce que je t'avais dit, Très bonne. il faut des formations, c'est. Allez, par exemple, pour les bâtiments, quoi, tu vois, faire visiter. Non, ben non, elle a des. Qu'est-ce que tu fais avec les bonbons, Cochou? Ben, je vais trouver des bonbons. Tu n'en as pas encore. Non, merci. Non, c'est parce qu'elle mange des bonbons. Hier, il en a pas mangé. Aujourd'hui, elle a juste mangé une sucette au matin, c'est tout. Donc, je n'ai pas exagéré. Hein. Et ça, c'est pour reprendre. Donc, les sucettes, c'est à Enora. Oh là là. Et le souris, c'est à Théo. Et pour papa et maman aussi, les sucres. Non, pas trop moi. Voilà. En fait, on leur met à l'école